بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. وبعد. Añárar Ruáingga baf báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya de asé Arkan Times Media loiyóre de asé kessú añárar Ruáingga zati ókkolore, Ruáingga maa bóinain ókkolore ekkán message dito sair, ziyán niki de asé ze cissán niki rukibálla buliyóre dorhásto gorá zar. Cissán ki hoilé, ziyán niki añárar Arkanor zobinor mazé maa bóinain ókkolor uore zulum ór. Zulum yián ki hoilé, añárar Arkanor zobinor mazé ziín ehón noiya ham ekkán apnaiye, ziyán niki Islamor mazé haram. Yián ki hoilé, maiyafuaindótti moórana diyóre uldha morotfuaindóre biya gorá forer. Ziyán niki córiyote jaiz diyé dé, eggúa maiyafuaré moórana diyóre hálal goríbolla. E cis yiánore de asé añárar maincé ehón bodoli félaiye, híanolla buliyóre ó bázi ókkol, ó báiyain ókkol, cis yián rukibálla buliyóre bicí zoruri óiye. Kiyólla añárar Arkanor zobinor mazé ze musibottán, ze mamalagán óiye, hían de asé sebob yiáno bonit fare, ziyán niki añárar maa bóinaindóre zulum ódde cis yián. Kiyólla tuáñgor maincór zer fuain becá bicí thiañ di diyóre de asé hóorot di feli farer, zetarátti bidecór mazé manúic nái, zetará gorifor zer fuain, aró zodi hala óiye dé óile, híbar zindigi hédduror mazé mardar ói zargói, honikka biya cádi nogorér. Ó baf báiyain ókkol, ó Ruáinggar ulama ókkol, ó Ruáinggar mastor sáf ókkol, ó bázi ókkol, tuáñra cis iínoré ekkáni gorí bicí gour fikir goró, gour fikir goríyoré cis iínoré bon goríbolla kucíc goró. Kiyólla aññí zendilla awaz tulir, añárar fara, añárar baf báiyain, añárar maa bóinain, héndilla onoráttunor maa bóinain asé, héndilla onoráttunor baf báiyain asé, bekkúne awaz yián tulíba buli acá gorír. Kiyólla añárar Arkanor zobinor mazé mamala yián fóli aiccé dé kessú bosór óiye dé, bicí deri noór. Cis yiánor duara bicí añáráre nuksán ór, bicí hoité bicí nuksán ór. Añáráre añára zulum gorídde hédduror mazé foijjonto foóñiccí. Ei cis iín moórana zibá niki morotfuaré diya foredde asé, thiañ foicá morotfuaré diya foredde asé, ei cis ibá ki jayez naki jayez noó, hár ekzone zanór. Ó bazi ókkol, zani fúniyóre añára musolmanor fuain ói, añára musolman ói.